Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto'r wythnos hon. Diolch i chi am ymuno ni. Heddi, mae Tudur Dylan yn mynd i gyflwyno myfyrdod ar eich cyfer chi. A fe fydd hi'n braf o beth i chi gael clywed llais rhywun arall am unwaith. Diolch o flaen llaw i Dylan am ei waith paratoi ac am ei barodrwydd i gymryd rhan. Cyn i ni fynd ymlaen, gadewch i ni offrymu gweddi dros Iwcrain. O Dad nefol, a ninne yn byw yma heddi yn ein diogelwch a'n cyfforddusrwydd, gweddïwn dros bawb yn Iwcrain sydd yn wynebu dwyrnod arall mewn ofn a phryder. Cofiwn am bawb sydd yn gaeth i amgylchiadau anodd, cofiwn am bawb sydd ar grwydr, A gweddïwn am heddwch yn y rhan honno o'r byd, ac ym mhob gwlad lle mae 'na ormes a thrais a rhyfela. Efengyl tangnefedd o'r hyd dros y byd, a deled y bobloedd i'th lewyrch i gyd, fel na byddo mwyach na dial na phoen, na chariad at ryfel, ond ryfel yr oen. Amen. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger y llaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Dibechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch, cant mae presenoldeb Crist, Y sanctaidd un gerllaw. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, o'n cylch lewyrchan gri. Belisg a sanctaidd dan, Mawr ei ysblander fri. Brawychus yw ei nerth, breswylydd mawr y berth. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, o'n cylch lewyrch Distewch, cant mae nerth yr arglwydd Ior yn symud yn ein plith. Daw i'n hiachau yn awr, gweinyddau ras fel gwlith. Fe glyw ein hegwan lef, trwy ffydd derbyn uwch ef. Distewch, cant mae nerth yr arglwydd Ior yn symud yn ein plith. Dw i'n dy garu di, Arglwydd, ti sy'n rhoi nerth i mi. Mae'r Arglwydd fel craig i mi, yn gastell ac yn achubwr. Mae fy Nuw yn graig i mi lechu dani, yn darian, yn gryfder ac yn hafan ddiogel. Galwais ar yr Arglwydd sy'n haeddu ei foli, ac achubodd fi oddi wrth fy ngelynion. O'n i'n boddi dan donnau marwolaeth, oedd llifogydd dinistr yn fy llethu. Oedd rhaffau byd y meirw o'm cwmpas, a maglau marwolaeth o'm blaen. Galwais ar yr Arglwydd o ganol fy helynt, a gweiddi ar fy Nuw. Yr oedd yn ei deml, a chlywodd fy llais. Gwrandawodd arna i'n galw. Ie, ti sy'n cadw fy lamp yn llosgi, o Arglwydd, fy Nuw sy'n rhoi golau i mi yn y tywyllwch. Gyda ti gallaf ruthro allan i'r frwydr, Gallaf neidio unrhyw wal gyda help fy Nuw. Mae Duw yn gwneud beth sy'n iawn, mae'r Arglwydd yn dweud beth sydd yn wir. Mae fel tarian yn amddiffyn pawb sy'n troi ato. Oes Duw arall ond yr Arglwydd? Oes craig arall ar wahân i'n Duw ni? Fe ydy'r Duw sy'n rhoi nerth i ni. Mae'n symud pob rwystr o'n blaen. Mae'n rhoi coesau fer carw i mi. Fyddai byth yn llithro ar y creigiau uchel. Dysgodd fi sut i ymladd. Dw i'n gallu plygu bwa o bres. Rwyt wedi ymddamddiffyn fel tarian. Mae dy law gref yn fy nghynnal. Mae dy ofal wedi gwneud i mi lwyddo. Ydy, mae'r Arglwydd yn fyw. Bendith ar y graig sy'n fy amddiffyn i. Boed i Dduw wnaeth fy achub i gael ei anrhydeddu. Yn ystod yr oedfa ddigidol Sul dwytha, mi ofynnodd Beti Wyn be ydi'ch hoff emyn chi. Wel, mi ateba i'r cwestiwn yna yr wythnos yma. Awdur y geiriau ydy Samuel Jonathan Griffith, neu, a rhoi ei enw barddol, Morswyn. Mi fu farw fo ar Awst y degfed 1893 yn 43 oed. Er mai mai'r pedwerydd 19 dim dim sy ar y garreg fedd am ryw reswm. Roedd o'n cerdded nôl i'w gartre yn Kingsland House, Caergybi, ryw noson. Ond cafwyd hyd i'w gorff o'r bore wedyn, wedi marw o'r parlys neu wedi cael ei daro gan fellten. Does neb yn siŵr. Mae o fwya enwog am un emyn yn arbennig, sef Arglwydd Iesu arwain f'enaid at y graig sydd uwch na mi. Ond lle'n union o'dd y graig 'ma o'dd wedi ysbrydoli Morswyn? Wel, dwi'n mynd â chi i Ynys Môn. Dyma leoliad geiriau'r emyn. Creigiau Porth Dafarch ar Ynys Cybi oedden nhw. Un o'r llefydd enwoca ar Ynys Cybi ar gyfer ymwelwyr ydy goleudy Ynys Lawd, neu South Stack i rai, ac mae golygfeydd hyfryd i'w gweld yno, yn arbennig pan mae'r haul yn machlud i gyfeiriad Iwerddon yn ystod yr haf. Ond dim i'r fan hon yn union fyddai Morswyn yn dod. Mi o'dd yn well ganddo fo'r olygfa ym Mhorth Dafarch, lle, ychydig yn dawelach, rhyw filltir neu ddwy i'r de-ddwyrain. Ac mi fyddai Morswyn yn mynd yno yn aml a gweld y creigiau hynafol yn ymestyn allan i'r môr o'r traeth. Ar yr olwg gynta' mae'n ymddangos yn rhyfedd bod morswyn yn canu clodydd creigiau, achos os oes goleudy'n agos, mae hynny'n dangos fod yna berygl. Ond fel mae unrhyw forwr yn gwybod, y creigiau perycla ydy'r creigiau o dan y dŵr, y creigiau na allwch chi'u gweld. Mae Morswyn yn sôn am y graig sydd uwch na mi, y graig lle allwch chi fod yn saff. Roedd y pennill cyntaf wedi ymddangos yn y Dysgedydd, Mai 1876. Yna'r ail bennill dair blynedd yn ddiweddarach, 1879. Roedd Morswyn a'i wraig wedi colli plentyn, Evan Hugh, ddechrau'r flwyddyn ganlynol, yn ddwy oed, yna'n colli merch ddwy flynedd yn ddiweddarach, ychydig wythnosau oed yn unig. Mi ddigwyddodd hyn ar ôl i Morswyn gyfansoddi'r emyn. A gwn i a o'dd o wedi rhagweld rywsut y treialon fydda'n dod i'w ran o. Mae'n ddigon posib i fod o 'di cael ei ysbrydoli gan yr emyn Rock of Ages gan yr emynydd Augustus Toplady. Hwn hefyd wedi cyfansoddi'r pennill cynta' ymhell cyn y gweddill, i gyhoeddi yn The Gospel Magazine ym 1775 ac yna'r emyn yn llawn flwyddyn yn ddiweddarach. Yn ôl un fersiwn o'r hanes, roedd yr emynydd wedi cael ei ddal mewn storm a llechu yng nghysgod y graig hon yn Burrington Gorge, 7 milltir i'r de-orllewin o Fryste. Dyma lle cafodd Toplady y syniad am ddelwedd y graig yn ei gadw'n saff. Ond nôl at Graig yr Oesoedd, ac fel pob emyn da, mae'n rhaid cael cerddoriaeth sy'n mynd efo'r geiriau. A'r dôn In Memoriam sy'n cael ei chanu efo geiriau Morswyn bob tro. Caradog Roberts o Ros Llanerchrugog ydy cyfansoddwr yr emyn dôn. Pentre enwog yn y gogledd-ddwyrain ydy Rhos, ac adeilad y Stiwt yn un o'r adeiladau mwya' eiconig yno. Ac os ewch chi i'r pentre heddiw, ac i fynwent yr eglwys, mi allwch chi weld bedd y cyfansoddwr. Cyfansoddwyd y dôn In Memoriam yn arbennig i goffáu'r cerddor Harry Evans o Ddowlais ger Merthyr Tudful. Mi enillodd ei gôr y wobr gynta' yn Steddfod Genedlaethol Lerpwl ym 1900. Ac yna mi symudodd Harry Evans i Fangor i fod yn gyfarwyddwr cerddorol yn y brifysgol yno. Mae o wedi cael ei gladdu ym mynwent Smithdown yn Lerpwl, yr un fynwent â Gwilym Hiraethog. Bob tro y clywch chi'r dôn In Memoriam felly, cofiwch mai cofio am Harry Evans ydan ni. Mae Caradog Roberts yn gyfansoddwr poblogaidd iawn, wedi cyfansoddi i emynau fel Cofian Gwlad Benllywydd Tirion, Dod ar fy mhen dy sanctaidd law, Tyrd atom ni o grëwr pob goleuni, ag I bob un sy'n ffyddlon. Lle fydda'n cymanfaoedd ni heb gerddoriaeth Caradog Roberts? Ac mae hi wedi bod yn arbennig o addas yn bod ni'n sôn am Caradog Roberts heddiw, o bob diwrnod, Hydref y degfed ar hugain, achos ar y diwrnod hwn y cafodd o'i eni, yn y flwyddyn 1878. Arglwydd Iesu, arwain f'enaid at y graig sydd uwch na mi. Craig safadwy mewn tymhestloedd, craig a ddeil yng ngrym y lli. Llechu wnaf yng nghraig yr oesoedd, deue dilyw, deue tân, a phan chwalo'r greadigaeth, craig yr oesoedd fydd fy nghân. Ac wedyn mae o'n gorffen, Craig yr oesoedd ddeil bryd hynny, Yn y dyfroedd, yn y tân, Draw ar gefnfor tragwyddoldeb, Craig yr oesoedd fydd fy nghân. Os ydych chi'n chwilio am y graig safadwy mewn bywyd, dyma'r emyn i chi. Geiriau morswyn a cherddoriaeth Caradog Roberts. Gawn ni weddio gyda'n gilydd, cyd-weddïwn. Distewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Ymlonyddwch a gwybyddwch mai myfi sydd Dduw. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy Nuw, torre dy leferydd sanctaidd ar ein clyw. Arglwydd, helpa ni i ymdywelu ger dy fron di yn awr. Helpa ni, Arglwydd, i ddod yn rhydd o afael pethau'r byd. Helpa ni i sefydlu'n meddwl a'n bryd arnat ti yn ystod y munudau hyn o weddi. Ein Tad nefol, i ni'n diolch i ti wir am dy ofal ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Ac wrth i ni wynebu wythnos newydd sbon yn ein hanes ni, i ni'n gweddio am dy arweiniad di i ni. I ni diolch Arglwydd mai Duw wyt ti sydd yn llon pob lle ac yn bresennol ym mhob man. A nad oes un man y medrwn ni fynd iddo fe sydd y tu hwnt i gylch dy gariad a'th gonsern di amdano ni. I ni'n diolch Arglwydd dy fod ti'n rhoi sefydlogrwydd i'n bywyd ni. Ac yn wir, mae bywyd yn medru bod yn oriog iawn ar adegau, yn dyw e? Mae bywyd o bryd i'w gilydd yn medru bod yn llawn o brofiadau sydd yn ein herio ni. Mae e hefyd, wrth gwrs, yn llawn profiadau llawen a chadarnhaol. Ond ar yr adegau hynny pan mi ni'n timlo'n fwy negyddol, a phan mi ni'n timlo bod ein bywydau ni'n ddigyfeiriad, yn unig yn cael ein sgubo o don i don. I ni'n diolch Arglwydd fod ti fel angor i ni, yn rhoi sefydlogrwydd i ni. I ni'n diolch i ti Arglwydd am dy gryfder di, a dy fod ti fel craig Ein bod ni'n medru pwyso arnat ti ac ymdeimlo â'th sefydlogrwydd a'th gryfder hefyd. A'r graig honno hefyd yn ein diogelu ni ac yn ein cysgodi ni. Ac am hynny, Arglwydd, i ni'n hynod, hynod o ddiolchgar i ti. Ac i ni'n gweddio, Arglwydd, y bydd i eraill fod yn ymwybodol o dy gryfder a'th gadernid di. I ni gweddio Arglwydd dros y rheini y mae bywyd yn gwbl ddigyfeiriad iddyn nhw ar hyn o bryd. Mae bywyd yn heriol. Y rheini y mae eu gobaith wedi pylu a fflam ffydd wedi dechrau diffodd. Arglwydd ymwêl â'i bywydau ac â'i calonnau, a'th lân ysbryd. A tania eto'r ffydd, tania'r gobaith ynddyn nhw. A gweddiwn y byddwn nhw'n ymdeimlo â'th gadernid di yn eu cynnal. I ni'n gweddio hefyd o Dad Nefol dros bawb yn ein byd ni, sydd yn wynebu oriau'r dwyrnod hwn mewn ofn. A na beth adnadw yw ofn, Arglwydd. Y rhai sydd yn llawn gofid a phryder hefyd. O Dad Nefol, i ni'n gweddio y bydd y bobl hynny'n gweld yn dda i bwyso arna ti. Pwyso'r Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysau i gyd. Dyn ni'n cofio Arglwydd am bawb sydd wedi cael ei effeithio gan drychinebau naturiol yn ein byd ni. Corwyntoedd a daeargrynfeydd a llifogydd. Y rhai hefyd sydd yn newynu ac yn sychedu nid yn unig am fwyd a diod, ond sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder hefyd. Arglwydd, i ni'n cyflwyno'r byd i ti mewn gweddi heddi. A chymorth ni, Arglwydd, i fod yn bobl a fydd yn barod iawn i, i fod o gymorth i eraill yn dy enw di, o Dad. Na boed i eraill drwom ni adnabod cariad Duw, ac adnabod y gryfder di a dy sefydlogrwydd di, a bod yn ymwybodol o'th adain di yn eu cysgodi nhw a threichiau di yn eu cofleidio nhw. Gwna ni o Dad Nefol yn rhai a fydd yn gyfryngau effeithiol i sianelu dy egni di a'th gariad di i gorneli gwahanol o'n byd. Arglwydd, arwain ni wrth i ni gamu i fewn i'r wythnos newydd hon. Achos mon ni'n gwybod beth fydd o'n blaen. Temtasiynau a dylanwadau siŵr o fod, a phopeth arall all fod ar ein, ar ein llwybrau. Ond helpa ni i sylweddoli o'r newydd o Dad, nad oes rhaid i ni ofni'r un gelyn, ond i ni gerdded yn dy gwmni di. Dilyned dy gariad ni bobman felly. Doi dy air atom ym mhob lle, a dylanwada arnom trwy dy lân ysbryd ym mhob digwyddiad. Gwrando'n gweddi o Dad, a madda i ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, a diolch arbennig i Tudur Dylan am y myfyrdod hyfryd. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.